Bo pueblo ta canta, wardando riba bo. Nos ta sinti bo presencia, bo gloria riba nos. Bo pueblo ta canta, wardando riba bo. Nos ta sinti bo presencia, bo gloria riba nos. Shelunan ta habri, nos por scucha bo bos, nada no lo separa nos di bo. Shelunan ta habri, nos por scucha bo bos, nada no lo separa nos di bo. Bo pueblo ta canta, wardando riba bo. Nos ta sinti bo presencia, bo gloria riba nos. Bo pueblo ta canta, wardando riba bo. Nos ta sinti bo presencia, bo gloria riba nos. Shelunan ta habri, nos por scucha bo bos, nada no lo separa nos di bo. Shelunan ta habri, nos por scucha bo bos, nada no lo separa nos di bo. Spiritu Santo, yena mi awor. Mi tin fe, mi kier mas di bo. Spiritu Santo, Yena mi, yena mi awor. sí, yena mi. Mi tin fe, mi kier mas di bo. Spiritu Santo, Yena mi, yena mi awor. sí, yena mi. Mi tin fe, mi kier mas di bo. Spiritu Santo, yena mi awor. Mi tin fe, mi kier mas di bo. Spiritu Santo, yena mi awor. Mi tin fe, mi kier mas di bo. Spiritu Santo, yena mi awor. Spiritu Santo, yena mi, awe mainta, Señor, yena mi, yena mi, yena mi. Bunita, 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 bunita. Bunita, bunita, bunita canción. Mi ta kere no tin miho forma di habri e programa awe mainta den forma aki ku e canción Yena Mi. Shelunan ta habri, nos por scucha bo bos, nada no lo separa nos di bo. Ese ese ta un kantia ku ku mi ta sigur ku awe a ministrá bo di un manera, di un forma diferente. Dios ta bon, Dios ta maraviyoso i awe mainta nos tin un programa a traves di Radio Conexión Sobrenatural, un radio online ya kaba mas o menos bayendo pa shete aña den aire, un radio online ku antes tabata mustra insignifikante. Nos a kuminsá ku un laptop, wak kon e kos di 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 e teknologia digital ta bai i awendia mundo digital ta un nesesidat i no un luho. Pues esaki ta algo hopi asombroso. Radio Conexion Sobrenatural ta den aire ku diferente programanan, predikanan, kiko mas? Podcast nos tin tambe. Kiko mas nos tin? Diferente musikanan aktualisá, reggaeton kristian, salsa kristian, bachata kristian, bailabel kristian. Kiko mas? Pop, rock, tur konosí na ingles, spañó, papiamento, hasta hulandes m'a tende i Brasil. Ke men di bo ta wak ku portugues tambe. Nos tin de todo, no? Nos tin de todo un poko. Asina ta Radio Conexión Sobrenatural, ta un placer, ta un honor. Mi nomber ta Ezequiel Anthony, pastor, salmista pa honra i gloria di Dios, di Ministerio Movimiento di Gloria. Un iglesia ku ta kresiendo, ku ta avansando den lokual ta e mundo profétiko apostóliko. Foral den e siman aki ku nos ta den e siman di e Pentekostes. Fuego! Kandela! Dios ta bon, amen. Dios ta maraviyoso, pues nos ta kla pa duna inisio na lokual ta awe mainta. Nos ta bai tin programanan speshal tambe muy pronto. Programanan interesante, entrevistanan interesante, testimonio. Keda pendiente paso tin hopi mas. Na Canal 22, djes or di mainta, bo ta mira tambe un otro produccion di nos cu ta e programa Awacero di Bendicion. Esey ta na Canal 22 Aruba, djaluna pa djabierna, djes or di mainta. Asina ta conecta cu nan tambe pa bo ta conecta cu tur locual nos ta haci. Bosonan ta bendiciona Yahweh mainta nos tin papia over di e honra. Honra, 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 honra. Bo sa, bo tabata sa ku e honra ta un di e kosnan ku nos tin ku para keto riba nan pa ku unidat i honra pa lokual ta ora ku bo ke restaurá bo famia, bo ke restaurá bo kas, bo ke restaurá bo relashon, sea un relashon di amistat, un relashon. Matrimonial no ta importante un relacion entre bo hefe cu bo persona, un relacion cu bo yunan pa cu bo persona. Con cu bo ke ponele e tema di honra ta hopi importante. Mi ta bay djis touch un tiki riba djele pasobra eigenlijk e tema aki ta un estudio basta largo, pero mi ke djis touch un tiki riba kada área pa nos por wak e importansia di lokual ta e honra. Mundu kada dia ta bira mas moderno, mundu kada dia ta bira mas druk, mas hanshamento, mas pushamento, mas stress, mas, mas debe, mas esaki, mas esaya, preshon kinan, preshon sosial, preshon di tur di tur kaminda. Pero un di e kosnan ku nos ta lagando un banda no ta solamente Dios. Tin hendenan tambe ta lubidá riba lokual ta onra. Anto pa falta di onra ta bin desgrasia, pa falta di onra ta bin divorsio, pa falta di onra hendenan ta pèrdè un bon pastor, un bon pastora. Pa falta di onra, hendenan ta pèrdè bon kobertura espiritual. Pa falta di onra, hendenan ta pèrdè e oportunidat di wòrdu bendishoná pa un partido polítiko òf pa gobièrnu. Pa falta di onra, e e e e onra ta algo sumamente importante. Pa falta di onra, hopi biaha e yunan ta bira rebelde. Pa falta di onra, E e e doñonan di empresanan ta pèrdè bon trahadó. Sí, bon trahadó, yega na ora, traha bon, nunka ta keha, nunka ta ao. Pero pa falta di honra bo ta pèrdè. Sí. Hopi biaha nos ta rabia ora nos ke pèrdè algu ku por ta nos no a dun'é balor na su momento. Bo ta tin un bon kasá, bo no a balor'é na su momento. Bo ta tin un bon yu bou di bo dak di bo kas, pero bo no a dun'é balor ni amor na su debido tempu. Ke a pasa ora e bira diesocho aña? E ta bai. Bo ta tin un kasá, despues di un tempu el a kansa, el a bai. Bo ta tin un empresa ku bon team, teamwork, nan ta traha duru pa bo. Kosnan ta bayendo bon, pero pa motibu, pa motibu ku bo no ta honra bo trahadónan i bo ta trata nan kisas di un manera no nètjes, bo ta grita nan, bo ta pone preshon, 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 preshon. Anto pasobra bo ke wak bo kartera subi, bo ke wak bo kuenta bankario subi, bo ke wak tur kos di negoshi subi, pero bo ta lubidá ku bo ta trahando ku hende. Tarde o trempan bo ta i pèrdè bo trahadónan, bo guereronan. Sí! I e ta konta pa iglesianan tambe. Kuantu iglesianan tin hendenan powerful den den nan kongregashon? Nan kongregashon i e ministerionan tin tremendo hendenan sentá riba stul. Pero dor di falta di onra i oportunidat, e personanan aki ta bai i kai den man di otro pastó, kai den man di otro apòstel, otro profeta, otro evangelista. Dikon? Paso ora ke tabata boi bo dak, bo no a balor'é. Ora ke tabata boi bo dak, bo no a apresi'é. Ora ke tabata boi bo dak, bo no a dun'é honra. Bo no a honr'é. Anto ki ta pasa? Dios ta bisa, Unda bo no ta wèlkòm, sakudí bo pia, laga e stòf ku sandalia ku tur, sigui bai. Bai dilanti, mas padilanti nan ta bai risibí bo. Anto esei ta e tipo di kosnan ku nos tin ku komprendé. E tema ta un poko largo, mi ke djis hasi un poko korto, pasobra ta di sumamente importansia nos papia over di e honra. Kiko ta honra, pastor? Honra pa kuminsá, honra ta algo ku bo ta haya pa grasia. Oke, honra no ta ku bo meresé. Hmm. Kina nos sabe kibra ku poko spiritu di orguyo i prepotensia i ignoransia. Tin hendenan ta bisa, no, mi meresé, mi meresé, den e kaso aki, den matrimonio, mi meresé ku mi kasá tin ku trata mi bon, mi meresé ku e ta laba paña pa mi, mi meresé ku e ta pone gasolin den outo. Fout. Otronan ku ta di iglesia, mi meresé pa pastor, ora nan ta di un ministerio, mi meresé pa pastor rekonosé mi yamado i pone mi profetisá, pone mi prediká, pone mi hasi kosnan pa Dios. Na, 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 e no ta bai asina. Esei no ta honra. Esnan ku tin yu. Nan ta maltratá e yu ora e mucha ta ta chikito, ora e ho, ora e mucha bira adolesente, no? Anto ora e bira mayor di edat bo ta bisa, no, mi meresé komo tata, komo mama, e tin ku kria mi, e tin ku kumpra kos pa mi, e tin ku duna mi plaka. Na, na, esei no ta honra. Esei no ta honra. Ai, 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 ai. Mi sa ku e palabra ta un tiki profundo, pero nos tin ku habri efe otro. Nos tin, nos tin ku wak e mapa, manera semper mi ta bisa na mi hendenan, mi seguidornan, ban wak e mapa mas, mas, bo sa, habri efe otro riba mesa, ban wak e mas amplio. Bo ta kampañá pa un polítiko, ke gana, ke pèrdè. Si e no a prometé bo nada, firmá riba un papel, ai, ai, ai. Si un polítiko ba kampañá p'e, Bo hasi tur kos p'e, ba gasta bo gasolin p'e, ba bai kinan, ba saka potrèt, ba hasi video, ba buska problema ku otro partidonan pa un partido polítiko òf un kandidato polítiko, anto e no tin un papel firmá preto riba blanko ku ta bai yuda bo si e gana, e no tin e obligashon di duna bo nada si e pèrdè òf gana. Ai ai ai! Ai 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 ai! El a hasi doló un tiki so. Honra, honra no ta un mester. Honra ta un regalo ku bo ta haya pa grasia. Awor, den ki sentido nos tin ku honra? Den ki sentido nos tin ku honra? Kiko Beibel ta bisa? Ban na Beibel, ban den e Palabra. So mi ke keda den e Palabra di Señor, amen. Mateo diesnuebe, diesnuebe. E ta bisa, Honra bo tata i bo mama, i stima bo próhimo manera bo mes. Nos ta wak den otro versíkulonan tambe, unda ku ta bisa honra bo tata i bo mama pa bo haya bida largu. Hopi hende ke trata mama i tata manera kachó, pero nan kier pa mama i papa trese bendishon riba nos bida sí. Bo tabata sa e poder ku tin den orashon di un mama òf un tata? Bo tabata sa e poder ku tin den orashon? Ai ai ai. Ora bo bisa mama hasi un orashon pa mi, no pa mi pa mi ta bendishoná òf papa hasi un orashon pa mi, bendishoná mi, pa mi haya trabou, pa mi pa mi kosnan bai bon. Bo tabata sa e poder ku tin den e dos persona ei? Bíblikamente e ora esei no ta e tema awe pero mi ke djis touch riba djele. E orashon di mama i papa ta mesun poderoso òf mas poderoso ku un orashon di un pastor. Ku ta apartá pa Dios, ku ta traha pa Dios, ku ta santifiká pa Dios. Ai, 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 ai. Paso mama i tata i un pastor, nan tres tin algo den komun. Mama, tata i un pastor tin algo den komun. Bo sa kiko nan tin den komun? Nan tur tres ta duna kobertura. Kobertura di orashon. Kobertura di protekshon. Ai, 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 ai. E tema ta amplio, pero mi ta djis laga einan pa djis pa bo wak e importancia e profundidad di locual ta oracion di un mama, di un tata. Pakico mester honra? Mama y tata a perde nan soño pa bo. Mama y tata a a biba un bida diferente pasobra ya nan a cay na estado, ok, nan mester take care pa e yu lanta bon. Mama y papa mester haci lo imposibel pa haya un placa pa bo por come bira gordo bunita. Awor ku bo a bira grandi, ta nos deber di honra mama i honra tata. Awor tin hopi hende ta bisa si, pero el a maltratá mi hopi, el a gòlpiá mi, el a straf mi hopi. Dikon ami sí tin ku trat'é bon? Pa e echo ku ora ku bo tabata den su pariga, e por a skohe pa no tene bo. Bo tabata sa ku bo mama tabata tin e skohensia di abortá bo? I e no a hasié. Bo tabata sa ku bo tata por a bisa bo mama, Bo sa kiko? No tene mucha ei. Bebe pali pirlo? Kla. Bo tawata sa esei? Nan tawata tin e opshon di benta bo afó, pero nan no hasié. Esei, wow, wow. Den esei bo mama i bo tata a honra bo. Nan a duna bo bida. Nan a duna bo oportunidat di biba. Nan a duna bo oportunidat di krese. Nan a duna bo oportunidat di soña. Nan a duna bo oportunidat di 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 nase na Aruba, na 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 un pais, donde sea. Nan a duna bo e oportunidat sikier di hala rosea. Ken ta bisa amen den palabra aki? Amen! Skibi amen, gloria na Dios. Mi sa ku e palabra ta fuerte, pero nos tin ku papi'é. E ta nesesario. Dikon mi tin ku honra tata? Dikon mi tin ku honra mi mama? Nan a traha henter nan bida. Despues di 45 aña bo no ta haya trabou mas. Awor mama mester di pan, mama mester di un beleg, mama mester di un ice cream de bes en cuando. Mama ke bai un restaurant, e no tin e forsa. Bijbel ta bisa, honra bo mama i bo tata. Bo wak cuanto motibo mi ta duna bo pa bo honra bo mama i bo tata? Si e ta na bida, si bo wela ta na bida, bo welo ta na bida. Otro, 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 otro punto. Proverbios 3, versículo 9. Proverbio 3, versículo 9. Pakiko mi tin ku hiba na un ministerio? Dikon mi tin ku sembra den un iglesia? Dikon mi tin ku sembra den un pastor? Dikon mi tin ku sembra den un, den, den, den un persona kristian? Dikon mi tin ku diesma? Dikon mi tin ku ofrendá? Skucha esaki. Proverbio 3, versículo 9. E ta bisa esaki. Pon un tiki mas grandi pa nos lese. Eso, ahí. E ta bisa asina aki, Honra Señor, dus Dios, ku tur bo rikesa, ku tur bo plaka, i ku tur promé fruto di bo kosecha. Ke esei ke men, promé fruto di bo kosecha? Ey, bo sa, mi haña, mi tin trabou, pero mi haña un chapi hasi, mi a gana doshen florin, doshen sinkuenta florin. Kua ta e promé kos ku bo tin ku hasi? Bai bar bai bebe na serbes? Bai bebe na whisky? Bai hal'é na marihuana? No! E promé kos ku bo tin ku hasi ta bai i honra Dios ku bo rikesa. Bo no tin trabou, baha un chapi, 250. E promé kos ku bo tin ku yama danki, pa honra, no pa obligashon, pa honra. Honra ke men e ta sali di bo kurason. Bo ta un persona generoso ku ta rekonosé, despues bisa, Bo sa kiko, Señor? Mi tabata den depreshon na kas, mi por haya trabou, mi tabata tristu, mi tabata desanimá, mi no tabata wak sentido di biba. Pero derepente bo a hasi un orashon i Dios ta manda un hende pa bo pa bo por a hasi su kurá limpi. Anto pa generosidat i pa onra, ora bo kobra, bo no ta bai kore gasta e plaka ei un kaminda, sino ku bo ta sino ku bo ta tuma e plakinanan, anto bo ta bai onra Dios primeramente, no? Bo ta onra Dios i bo ta bisa, Señor, esaki ta mi promé plaka ku mi a haña di e chapi, mi ta onra bo i mi ta bendishoná bo. Anto di e forma ei, bo a onra Dios. Bo sa e versíkulo aki ta bisando. Otro. Ban pa otro. Ban pa otro. E ta bisa kinanan, Awor e mapa pidi plaka, esaki ta un otro. Proverbio diesinco 33. E temor di Dios ta impartí sabiduria, i humildat ta ta permanesé no den e honra. Personanan ku ta humilde ta personanan ku semper ta honra. Ku e tiki ku nan tin. Por ta nan tin mitá ki pashi, nan ta duna bo bisiña, tuma e mitá ki pashi aki. Mi ke honra bo, mi ke bendishoná bo ku esaki. Tin hendenan ta bisa bo, Ey, bin serka mi, mi ke djis ban, mi ta yena bo tanki di outo. Mi ke honra bo. Por ta un polítiko, un kandidato por bisa bo, Ey, bin un rato paso mi tin un trabou pa bo, mi ke honra bo. Ma wak ba traha duru pa mi, ba kampañá pa mi, ma wak ba gasta bo gasolin, ma wak ku ba trese hende pa vota pa mi. M'a pèrdè, no ta nada, pero di mi salario ku mi tin, mi ta bai honra bo, hiba bo un bon restorant, duna bo un bon trabou, duna bo un suma di plaka komo rekompensa, komo honra. Sí, honra. Pastor, pastornan, anto kreyentenan. Hopi biaha ta mira e pastor komo no, e pastor ta obligá di duna mi palabra. Esei ta su trabou. E ta obligá di ministrá mi, saka tur e demonionan ku mi tin den mi. E ta obligá di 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 ta na iglesia tur dia. Pastor ta obligá di esaki, obligá di esaya. Pero laga mi bisa bo algu. Den e formato inanan, den e formato inanan no ta e manera di mira un pastor, un pastora, tampoko un apòstel. Nan ta hende di karni i weso, nan ta personanan ku tin ku kome tur dia, nan ta personanan ku tin ku pone gasolin den nan outo, sino nan no ta yega niun kaminda, nan ta personanan ku tin ku kumpli ku tur e rekisito i dokumentonan di mundu, nan ta personanan ku semper, semper, semper ta hasi kosnan ku abo tambe ta hasi. Hopi hende ta kritika si, pero dikon pastor ta wak ku tin hende pober e no ta yuda nan? Bo a puntra bo mes si bo pastor tin kuminda na su kas? Bo a puntra bo mes si e auto di e pastor ku bo ta wak bunita pafó labá, pasobra un hende a honra pastor i a lab'é? Bo a puntra bo mes si e auto tin gasolin den dje? Bo a puntra bo mes si bo pastor tin paña nobo? Kuantu aña tin sin kumpra un paña nobo? No, pero si e ta traha, klaro, pastor, mayoria di pastornan di mundu ta traha, pero unda e plaka di pastor ta bai? Bo plaka mi no sa unda ta bai. Si ta bai den un bar, si ta bai den otro kaminda, si ta bai den kasino. Pero ami si sa na unda e plaka e pastor ta bai. Den un iglesia. Ay, iglesia falta un mikrofon. Kore bai kumpra un mikrofon. Kuantu pa un mikrofon? Doshen forin bai ariba. Ay, iglesia falta un waya. Kuantu pa un waya? Kasi shen forin. Ay, mester kumpra un konga. Kuantu pa un konga? Mil i piko florin. Eh? Iglesia mester koriente pasobra si no, no sa por duna serbishi. Riba treshen florin. Anto mi ta dunando bo e sumanan di mas abou ku tin. Tin hopi mas. Mester paga hür fin di luna. I hopi hende no gusta diesma. Pastor tin ku bai buska préstamo aki, préstamo aya, bai paga 6000, 8000 florin di un lokal. Ainda bo tin kurashi di bisa ku e hòmber einan, e muhé einanan ta djòdjò plaka? Pasobra bo wak di un restaurant kome un dia sin sa? Bo no ta honrando bo pastor, laga mi bisa bo. Bo no ta honrando e homber ku ta duna bo palabra di Dios. Bo no ta honrando e muhé i nana ku ta para duna bo konseho ora ku bo tin mester. E ta kontestá bo yamada, bo message, nan. Bo no ta honrando e. Ta tempu pa kuminsá honra bo lider spiritual. Bes kon bo ta honra bo lider polítiko, bo ta klap man p'e, bo ta kore, gasta bo gasolin, bo ta, Lider! Lider! Awor, bo lider spiritual tambe mester honra. Pero e ta algu ku bo tin ku hasi di generosidat. Bo algu ku bo e tin ku nase den bo pa hasié. E e tin ku nase den bo. Bo no ta hasié pa warda algu a kambio. No, ya pastor a duna bo palabra, e ta eduká bo, e ta instruí bo, e ta yuda bo, e ta duna bo konseho, e ta hasi tur tur kos ku e por. Ora bo yega iglesia bo ta haya limpi, bo ta haya airco, stulnan dushi, komodo pa sinta, efektonan, pantaya, sonido, tur kos ta tremendo, sinku estreya. Awor, bo no bo no mester wara kiko un pastor por duna bo. Abo, ki abo por duna un pastor awor? No, pero mi ta diesma. Klaro, bo por protestá riba mi awoki. Mi ta diesma, mi ta ofrendá. Sí, pero esei ta un deber di tur kristian di mundu, tin ku diesma, tin ku ofrendá. Tur kristian di mundu, bo no ta e úniko. E pastor tambe ta diesma. Ke men, e no ta nada nobo. Awor, bo ta onrando bo pastor? Bo ta onrando bo pastora? Bo ta onrando bo lidernan spiritual? Ke bo por bis'é un dia, Pastor, Ban ban bebe un koffie. Ban dal un ice cream. Pastor, mi sa bo ta druk, pero ban come na un restaurant. Bin mi cas. Ban cushina algo, ban haci un grill. Esey ta honra. Esey ta honra. Aparte di bo diezmo, bo ofrenda, bo ta tuma un envelop special. Si bo no ke haci nada di pasa gezellig hunto, e bo ta bisa, Pastor, esaki ta algo extra pa yuda bo paga e konan ku mester paga. Esei ta un honra. Tin hopi manera di honra. Laga mi bisa bo, tin un ruman di iglesia, i mi ta kasi kaba pasobra esei ta kita simplemente tema di honra m'a trese. Tin un ruman, un yu spiritual di mi, el a puntra mi un ko, mi di kuné, Bo sa, nos ta bai hasi sierto kona na nos kas ke koni, pero ainda no, warda un ratu mi ta laga bo sa. Pakiko? Pasobra ami komo pastor no ta bai pone niun di mi yunan spiritual hasi kosnan por nada pa mi. Sa ami no ta asina. Bo no por ta un pastor, un kristian, anto bo ta pone otronan ta traha pa bo, anto bo no ta duna nan ni un glas di awa. E koi ta hendenan sinbergwensa nan ta. Ami no ta sinbergwensa. Ora mi tin plaka, mi ta paga pa e trabounan. Asina ami ta traha. Pero ke pasa e yu spiritual aki? Mi ta riba bou ta haciendo tur mi cosnan paso un pastor henter dia tin cu e haci plus trabou plus iglesia. Awo ma bay bin bek mi ta di mi trabounan mi ta yega cas mi ta wak mi cura bunita asina. Mi di wara mainta mi bay laga mi cura asina. Mainta mi no a laga mi cura asina bunita. Bo sa manera echt bo ta dipara cu nan a haci un chapi. Anto mi ta wak otro banda ainda tin mata. Mi di wara wara. Esaki no ta Spiritu Santo a hasié. Un hende mester a bin i a chapi esei. Anto di nana nan a duna mi sorpresa, Pastor, m'a bin chapi bo kura. E ta hopi pero mi ta bai hasié bunita pa bo. E yu spiritual kinan a honra mi ta chapi e kura ku mi tin, e matanan ku e kore, el a hasi un sierto, el a drecha aki, drecha aya paso e tin e don, e talento di e kosnan ei, el a hasié masha bunita mes. Kon yama esei? Paso e ta bo pastor, bo ta obligá di hasié? No, pastor tin ku paga pa e hasié, asina e tin ku bai. Pero ke pasa den e kaso aki? E yu spiritual kinana a honra mi, el a honra e pastor, el a honra ami ku e chapi. Awe ta super bunita. E ta un honra, bo wak e? E no ta un obligashon. Next time mi ta paga, tòg? Pero awor aki e ta un honra. Tin halai manera pa bo honra bo lidernan spiritual. Tin hopi manera pa nos por honra. Lidernan polítiko i lidernan polítiko tin hopi manera pa bo honra bo siguidornan ku ta apoyá bo, bo hendenan. Doño di trabou, bo trahadónan bèrdat nan ta trahadó, bèrdat nan ta haya salario, pero nan meresé bo honra nan. Bo tin bon trahadó, bo tin hende ku ta bai guera ku bo vishon, nan ta ku bo tur dia. Honra nan. Ki ta kosta bo ko'i un plaka anto bisa nan, ey, ban pasa fòni, ban hasi algu diferente. No kita plaka di nan salario, honra nan. Awor i m'a bisa e konsekuensia ora bo no honra. Ta mes ku e kasá. No, e tin ku laba paña, e tin ku kushiná na kas. De bes en kuando, kabayero, stòp di bira pichiri. Bo ta tuma shen florin, bo ta bai un restorant ku bo kasá. Bai kome den un restorant. Anto no, no un chines, un restorant di esunnan bon. Na ke kome bon. Nos por. Ku nos no kier ta otro punto. Nos por. Ku nos no kier ta kompletamente otro kos. Si nos no honra nos kasá, no warda ku nan honra bo. Esaki ta duna i tuma, duna i tuma. Mi ta honra bo, bo ta honra mi. Kuantu biaha mi ta hasié ku mi kasá i e ta mirando e video i e por duna testimonio di lokual ami ta papiando. Mi dice, Dushi, mi a haña un plaka kinan di un trabou, esaki no ta ni pa iglesia, esaki ta un plaka ku ama gana, e no ta ni pa iglesia, e no ta ni pa nada otro, e ta pa mi ku bo. Unda bo ke bai? Mi ta duna un lista di restaurant, kual di nan bo ke bai? Asina, nos tin ku siña honra. Tin momentonan mi ta bisa yunan spiritual tambe. Poko dia ei, siman pasá, m'a tuma ful e grupo di alabansa. Mi di ku nan, Tende, djaweps ta dia liber, nos ta bai hasi un mainta funny. Nos ta tuma un plaka, ban, ban hasi konan, ban hasi konan funny, ban. Nos a bai breakfast, nan a kome, bai gol, nos a pasa pret, algun di nan a drenta lamá, nos ta hunga wega te atardi. Pasobra mi tin ku honra mi grupo di alabansa ku ta guera ku mi, ku ta ministrá ku mi na iglesia. E mucha yòngnan ei ku no ta sali, no tin muchu divershon. Pero ami komo pastor ta saka nan fo'i nan rutina pa nos tambe por hasi kosnan leuk. Pasobra kristianismo no ta religion. Kristianismo ta un estilo di bida. Awor, estilo di bida di Hesus, bo no a mira ku Hesus den Beibel a para na un solo lugá ful un aña. Hesus tabata un den movimiento, tur dia ta un caminda. Mainta mi ta kinan, merdia mi ta yanan, atari mi ta kinan, anochi ta cruza lama bay otro caminda. Asina Bijbel ta papia mi di apostel cu Hesus. Awor ami por ta keda para ta haci mesun rutina tur dia? Te ora Dios bisa mi cambi'e, no abo tin cu cambi'e. Abo tin cu busca manera di haci cierto diversionnan. E tema di honra kinan ta nesesario. Hopi biaha, nos no ta honra nos yunan. Nos yunan ta bira grandi, ku ora ku ora ta chikitu bo ta kumpra outonan barata, otronan ta kumpra sierto weganan karu pa nan, pero bo yu ta bira grandi. Anto ora bo yu bira teenager, ya e no ta interesá den wega mas, ni kon karo ku e wega ta. Bo yu ke selular, bo yu awoki kia pa bo duna un chèns pa e haña un gai, un chek. Te kos ta ey e kia. Anto bo tin ku honra bo yu ku su gai òf ku su chek. Bo tin ku honra nan. Nan a bira grandi, honra bo yu. Hib'é un kaminda. Boso bai kòmbersá komo tata di hòmber pa hòmber, muhénan di muhé pa muhé. Stòp di trat'é mene un beibi. Bo ta krea rabia, bo ta krea rebeldia den dje. Trat'é mene un muhé grandi ke ta. I honr'é. Bo por honra ku plaka. Bo por honra ku regalo. Bo por honra ku hopi kos material. Bo por honra ku orashon. Bo por honra ku limpiesa. Bo por honra, wou, bo tin miles di manera kon bo por honra un hende. Hopi manera mes. Pero bo tin ku kier. I laga esaki ta un mensahe kla. Pasobra nos tin ku terminá. Den tur área. Hòmber, honra bo kasá, bo muhé. Dun'é pa su salòn, dun'é pa kumpra su paña, su sapato, su make-up. Muhé, ora bo por, honra e kabayero tambe pa e kumpra algu ku e gusta. Doño di trabou, honra bo trahadónan promé bo pèrdé, pasobra otro sí ta bai balor'é, ta bai pag'é mas plaka, plus ta bai duna nan mas honra i a banda nan. Honr'é awó. Trahadó, honra bo hefe di trabou. Di bo mesun salario bo por hacié. Cristiannan, cuminsa honra boso pastornan, boso cobertura spiritual, boso lider spiritual, boso mama spiritual, cuminsa honra. Bo ke e manto profetico, bo ke move den milager, bo ke move den locual bo pastor ta move, cuminsa honra. E honra ta importante. Mescos, e lidernan tin cu honra nan hendenan di nan iglesia, di nan cell group. Dando i resibiendo. Bo ta duna i bo ta risibí. Esei ta honra. Esei ta honra. Kere mi. Por ta bo ta bisa, no, pero mi ke hasi esaki paso oh, mi ta gara e e úniko plaka ku mi tin pa lora e luna aki. E úniko tiki gasolin ku mi tin. Tende, no? Si bo ta pensa pichiri, ya bo a daña e honra kaba. Honra ta, bo ta bisa, mi ta kohe e plaka aki, mi ta bai invitá, aha, nos ta bai honr'é. Por si bo kuminsá pensa, no, pero, ay, kon mi ta hasi bèk? No, esei no ta honra mas. Bo ta hasiendo ku e pichiri, esei no ta honra mas. Gast'é ku amor, gast'é, gast'é stimando bo próhimo, stimando bo lider, stimando bo, bo, bo kasá. I e yunan meskos. Bo ta fásil pa gasta plaka ku un amigu, bo ta fásil pa gasta plaka ku bo pareha, bo ta fásil pa gasta plaka den kualkier barbikiu ku e loko den, den un kampaña polítiko, bo ta fásil pa gasta plaka den un kasino. Bo yunan ku ta na kas, bo por laki gasta un tiki plaka ku nan? No warda bo hiba nan Disney. Nos ta na Aruba, shon. Na Aruba tin parke, na Aruba tin hotel, na Aruba tin restaurant, na Aruba tin lugarnan di wega. Hasi algo leuk ku nan no. Bai off road. Honra nan. Bo ta gasta e plaka tog. Honra nan. E felisidat nos mester di dje. E pas nos mester di dje. Awor esaki ta bin. Awor ta bin. Nos tin ku siña honra pa nos risibí honra. Si bo no ta honra. Awe ta promé dia ku bo a skucha tur e kosnan aki, kuminsá onra. Bo ta bai wak. Dios ta bai bendishoná bo di un manera tremendo. I, kòrda ku bo rekompensa i bo bendishon ta bin di Dios. No warda nada kambio. Djis bendishoná i onra. Amèn. Bo ta bendishoná. E tema awe ta e poder di onra. Kada bia ku mi onra un próhimo, don't matter e titel ku e tin, E poel di tin miyonario, e poel di tin plaka, e poel di tin mas ku mi, ami ta honr'é ku e tiki ku mi tin. I mi rekompensa ta bin di shelu. Mi bendishon ta bin di shelu. Bo sa kuantu amigonan di plaka mi tin? I tòg mi ta honra nan. Nan tin mas holo, nan tin, nan tin hopi mas ku mi, pero mi ta honra nan, kumpra regalo pa nan, hiba nan restaurant. Mi ta hasié. Mi no ta wòri kuantu e tin. Pasobra hopi hende tin den nan kabes, no, pasobra e tin plaka, pasobra e tin negoshi, e no mester di nada. Hopi hende di negoshi, hopi polítiko, hopi hendenan di plaka mester di amor, mester di un hende pa papia kuné, mester di un hende ku por brinda nan sikiera un pan seku riba un mesa. So tur ora hendenan ta kita plaka fo'i nan, kita plaka fo'i nan, kita material fo'i nan, kita influensia fo'i nan. Awor ta ki dia abo ta bai honr'é anto? Bo ta kita so, bo ta, bo ta dun'é nada. Ta mes ku iglesia. Iglesia tin ku duna mi predikashi, tin ku duna mi orashon, e pastor tin ku ministrá mi saka tur demonio di mi. Anto, ki bo ta hiba iglesia? Bo ta diesma? Bo ta ofrendá? Bo ta honrando bo iglesia? Wak kiko falta, wak rònt, kiko falta? Honra bo iglesia. Wak si falta algu. E no ta trata di kiko mi por haya. Awoki, awe en adelante, bo ta bin biba ku e pensamentu kiko ami por aportá na e kas, kiko ami por aportá na mi iglesia, kiko ami por aportá na mi trabou, kiko ami por aportá na e partido polítiko, kiko ami por aportá. Anto, honra ta duna i risibí. Eh? Balans. Duna i risibí. Kiko ami por aportá di mi matrimonio na e momento aki? Kiko mi por hasi? Kiko mi por kumpra? Kiko mi por hasi? Balans. Ok? Dios bendishoná bo. Felis dia. Awe nochi nos tin estudio bíbliko, shete ora di anochi. Nos ta bai dip den e Palabra di Dios. Bin pa bo siña mas di e Palabra. Masha dushi mes den e presensia di Dios. I bin pa Dios hasi lokual e tin ku hasi den bo bida, pasobra mi ta sigur ku Dios ta bai hasi kosnan tremendo i bo ta bai regosihá. Share e video aki, kompartí ku un hende pa nan tambe por konosé e poder di honra den tur área, den tur departamento. Dios bendishoná bo. Te awenochi na Dakota Shopping Paradise Mall, lokal 29. Unda ta? ATLA. Ya. Atele. Dakota Shopping Paradise local 29 awe nochi shetor. Djaranson, awe ta djaranson, shetor nos tin estudio bíbliko, tin un palabra poderoso ku ora bin ku bo mondkapje, tapaboka, e ta obligatorio, ban kuida otro, nos tin tur protokolnan aktivo na Iglesia Movimiento di Gloria. Dios bendishona bo. Bye bye.